Glen Zavel, Petit Sablon. Zavel.
Connection tramways 3 and 4. Tiens, c'est bien ouvert la sonnette. Les gars, tantôt. Sint-Gorik. Saint-Jury. Ah tiens, c'est la même voix que j'utilise pour mes annonces sur Opsy. Ouais, c'est une voix d'acapella, ça. Ouais, peut-être qu'ils n'ont pas su appeler la femme qui enregistre les annonces normales maintenant. Je veux dire, c'est exactement la même voix que j'utilise pour mes annonces STSA. Pour une fois qu'on peut faire une vidéo sans Yuri qui gueule. Ça j'avais le problème sur ma vidéo sur les Solaris liégeois. À un moment, il a crié « Ouais, mais elle ouvre en manuel !» J'étais en train de... Voilà. Après on retourne à la place Louise, comme ça on fait le reste du tour. Je comprends mieux pourquoi on avait besoin de ça. Et effectivement, tu commences à serrer. Ouais, ça sert beaucoup ici les virages. Enfin au moins ça permet de le rapporter le bus ici.